Pista 1, fila sin seleccionar. Hola amigos de YouTube, les habla Josué Espinosa. Hoy con mi primer tutorial de hecho. Discúlpenme si no me entienden muy bien, realmente soy nuevo en esto de hacer tutoriales. Esto lo hice pues por un amigo que me ha estado apoyando. Este tutorial se basa sobre el programa de Speech. Este programa es un editor de texto. Esto, por ejemplo, este programa se llama de Speech. Bueno, no sé si es un editor, pero es para convertir texto a audio usando las voces Loquendo. En este tutorial les he traído sobre cómo hacer diálogos con este programa, el de Speech, pero con efectos de sonido. Bueno, vamos a empezar. También. Folder view lista Audacity 14 de 26. Documentos 15 de 26. Despech la 1 y 56. Aquí está. El de Speech es un programa portable que creo debe estar en internet. Yo lo descargué desde el link de un tutorial. Aquí voy a entrar en el tercer archivo, que es el ejecutable. Le doy aquí. Bueno, discúlpenme si se escucha esa voz. Yo tengo discapacidad visual. Aquí nos va a salir un error diciendo que el reconocible, bueno, algo de micrófono. Aquí le doy escape. Espero que se abra. Aquí está. Permítanme. HTTPS seleccionar todo ese. En blanco. En blanco. Bien, aquí nos sale un cuadro con varias ventanitas, con varias opciones. Empezando, aquí está el cuadro de edición, donde que es para escribir el texto y luego convertirlo a audio, como les dije, con las voces Loquendo. Aquí les voy a leer las opciones, o pueden escucharlo, no sé. Comandos, agrupación, leer, botón alt L. La primera opción es leer para cuando tengamos el texto, pero también podemos hacerlo con F5. Pausa, botón alt P. Para pausar la lectura. Speak from cursor, botón alt M. Pausa, speak from cursor, botón alt M. Speak from cursor, no sé para qué es. Comandos extendidos, agrupación, speak preview línea, botón alt P. Comandos, agrupación, speak from cursor, botón alt. A ver, permítame. Voy a activar el traductor para... Traducción habilitada. Pausa el botón alt P. Hablar desde el cursor, botón alt M. Hablar desde el cursor. Comandos extendidos, agrupación. Hablar línea anterior, botón alt P. Hablar línea anterior. Leer línea actual, botón alt C. Bueno, esto leer línea actual. Puedes aquí deshabilitar el... Translation disabled. Speak next line, botón alt N. Speak next line, creo que es para leer línea siguiente o hablar línea siguiente. Obtener portapapeles, botón alt V. Obtener portapapeles. Grabar desde el micrófono, agrupación. Grabar desde el micrófono. Esta opción no la voy a enseñar porque, bueno, si ya lo vi en un tutorial. No sé ahora. Porque el reconocimiento solo está para inglés. Bueno, prosigo. Mostrar personaje, botón alt J. Mostrar personaje, esta no sé para qué es.
Enlace de internet, botón alt I. enlaces de internet, Selección de voz agrupación, cuadro selección de combinado, voz. bloqueando Aquí es Carlos para Alcaíno. modificar entre voces. Microsoft Sabina Microsoft Desktop. Sabina Desktop. Bloqueando Carmela. Bloqueando Carmen. Bloqueando Jorge. Leonor. Bloqueando Soledad. Microsoft Mari. Microsoft Mike. Estas voces son Microsoft. Microsoft Sierra Desktop. Microsoft Zero Desktop. Carlos. Y esas son todas. Microsoft Sabina Microsoft Desktop. Sabina Desktop. Sigo. Formato de audio agrupación, cuadro combinado 44K. Este es el formato de audio. Formato de audio agrupación, Formato cuadro de combinado audio. 44. Salida de audio agrupación, cuadro combinado altavoces 2. Salida de audio. Selección de fuente agrupación. Selección de fuente. Cuadro, tamaño de fuente agrupación. Tamaño cuadro de combinado 14 fuente. KBit, opciones agrupación. Leer la línea cuando pulse enter, casilla de verificación. Leer la Tab, línea cuando pulse enter. Este es para que las voces Loquendo nos lean. Cuando demos enter para pasarnos a la siguiente línea, nos va a leer lo que hemos escrito en la línea anterior y nos pasa a la siguiente línea. Volumen agrupación desconocido. Este es el volumen, Velocidad agrupación desconocido. velocidad, Tono agrupación desconocido. tono. Edición multilínea en blanco. Y nuevamente volvemos al cuadro de edición, que es para escribir el texto. Aquí les voy a hacer un pequeño diálogo para poder poner luego los efectos de sonido. Bueno, discúlpenme si el diálogo estaba medio mal hecho, pero esta vez solo va a ser un pequeño ejemplo. Tal vez en un próximo tutorial haga un diálogo un poquito más largo y lo suba. Bueno, aquí voy. Verbalizar palabras al escribir desactivado. Verbalizar palabras al en blanco. Bueno, aquí por ejemplo voy a hacer un diálogo con varias voces. Bueno, en sí ahorita va a ser solo con dos voces. Que va a ser con la de Jorge y la de Carlos. Permítame. A ver. Voy a poner primero que empiece hablando la voz de Jorge, como saludando a la voz de Carlos, como si se encontraran, digamos así. Voy a poner la tecla Shift F10 Contexto menú. o aplicaciones. Disculpen. English. Usa Me voy a ir hasta Español, España. Español, España. Carmen C. Es un submenú, lo abro con flecha derecha. Luego busco la voz de Jorge Jorge. J. Carmen Jorge J. Jorge J. Doy enter aquí. Despech. Y aquí me va a salir Jorge. Voice Jorge. En la línea siguiente le voy a dar. En blanco. Aquí está un renglón Voice en Jorge. blanco. Está Voice Jorge. En blanco. Y un renglón en blanco. O una línea en blanco, que es donde que vamos a escribir qué es lo que quiere que diga la voz de Jorge. En blanco. Bueno. En blanco. Aquí por ejemplo voy a poner. Hola. Carlos. C. Acento. C. Espacio. S. O. S. En blanco. ¿Cómo? Estás. Aquí lo que les recomiendo. Bueno, esto. Les doy una recomendación de un tutorial que ya vi. Es jugar con los signos, interrogación, coma, punto, exclamación, todo eso para que la voz le suene lo más natural. Bueno, aquí doy enter. En blanco. Hola Carlos, ¿cómo estás? Aquí dejé una línea o un renglón en blanco. Bueno, disculpenme, estoy algo con gripe. Aquí dejé una línea en blanco. Aquí voy a poner un silencio o una pausa para que la voz de Carlos no se escuche tan seguido con la voz de Jorge. Entonces aquí voy a poner, como dije, Shift F10 o aplicaciones. Eso depende en cómo sea su computadora. Contexto menú. En mi caso, aplicaciones. English. Español. Colombia. Submenú. Busco Español. Español, Menú. Colombia. Carlos C. Español. No, Colombia, primero el submenú. silencio. Voy a buscar Otros. Insertar etiqueta especial. insertar Submenú. etiqueta especial. Aquí está. Otro. Insertar etiqueta especial. Submenú. Insertar etiqueta especial. Menú. Silencio S.
Le doy aquí, Insertar etiqueta especial menú. Silencio S. doy en silencio. Despage. Bienvenidos. Hola Carlos. Silencio MSS 500. Silencio MSS 500. Aquí está un signo indicándonos que aquí hay un silencio. Doy un enter. Silencio. Comillas. Barra. Mallorca. Apóstrofo. Espacio. En blanco. En blanco. Línea. Silencio M. Espacio. Permítanme. En blanco. Hola Carlos. En blanco. Otros países. Insertar etiqueta. Silencio M. Silencio en blanco. Bien, aquí doy la tecla fin un por sí y doy un enter. Silencio en blanco. Aquí voy a poner la voz de Carlos, que está en voz en Español. Colombia. Submenú. Español Colombia. Español. Carlos C. Carlos. Despage. En blanco. Hola. ¿Cómo? O con C. ¿Cómo? T. A. Ido. Hola Jorge, ¿cómo te ha ido? En blanco. Y. Yo. Es hoy. Es I. O. Y. S. E. Estoy. Muy. Bien. Coma. Y yo estoy muy bien. Contexto. Aquí Español. voy a poner un submenú. silencio. Otros países. Insertar. Silencio. Despage. Silencio MSS en blanco. Un enter. Silencio en blanco. Español. Español. Jorge J. Despage. Bienvenido C. Users PST. Todo. Bien. Carlos. Quisiera verte. 1 de estos días para charlar más. Q en blanco. Todo bien Carlos, ¿sabes? Quisiera verte uno de estos días para charlar más tranquilos. Bien, aquí está. Vamos a escuchar. Bueno, voy a seguir un poco más con el diálogo. Otros. Insertar. Silencio. Silencio MSS en blanco. Silencio en blanco. Español. México. Español. Carlos C. Soledad. Carlos C. Despage. Bienvenido C. Sí. Deseas. Ven. A. Mi. Casa. Y. Podemos. Charlar. Ahí. Puedes. Venir. Hoy. Si deseas ven a mi casa y podemos charlar ahí, puedes venir hoy. Contexto. Otros países. Submenú. Insert. Silencio. Silencio. En blanco. En blanco. Español. Jorge. Despage. Bienvenido C. Claro. Ahora. Claro Carlos, ahora voy. Otros países. Insertar. Silencio. En blanco. En blanco. Español. Colombia. Otros países. Carlos C. Despage. Bienvenido. Bueno. Yo. Es. Espacio. Pero. Ay. Ah. Chao. Bueno, yo te espero ahí. Chao. No sé si escucharon ahí yo puse como un signo de admiración al último en chao, chao, algo así. Se escuchó como que medio natural. Ahí voy a poner como si él se estuviera yendo en un auto, un efecto de sonido. Bueno, yo te espero ahí. Chao. En blanco. Bueno, ahí va. Para poner un efecto de sonido, claro, tienen que descargarse sus sonidos como de aviones, lo que quieran hacer ustedes o poner en su diálogo. Pueden poner así. Van hasta insertar etiqueta, palabra clave, perdón. Insertar palabra clave submenú. Es un submenú. Los submenús
para las personas con discapacidad visual se abren con flecha derecha. Insertar palabra clave menú. Ejecutar archivo. Se van hasta reproducir archivo. Leer. Reproducir archivo WAV o MP3. R. Les dan aquí en reproducir archivo WAV o MP3. Despage. Bienvenido. C. Rayos, permítanme. Despage la 1 y 5. Audacity. Despage. Nombre botón. A1 de 62. Bien. Para poner la carpeta en el de speech o para que puedan poner los sonidos directamente, para buscar la carpeta donde tienen los sonidos, en mi caso ya lo tengo configurado, por eso no lo hago. Van a la carpeta, por ejemplo, sonidos, ahí dan enter y se les va a guardar directamente ahí los sonidos, ya no van a estar teniendo que entrar en la carpeta ni nada. En caso, aquí yo di en reproducir, Nombre de archivo, cuadro combinado contraído, edición alt N, a seleccionado. di Shift Tab Vista A1 de 62. 2 veces y aquí me aparecen los sonidos, por ejemplo. R40. Roncar, ronquidos, efecto de sonido. No, E9 de efecto de sonido. Efecto de sonido, timbre. Efecto de sonido, tráfico. Efecto de sonido, estación de tren. Efecto de sonido, gran explosión, 14. Efecto de sonido, sirena, policía. Efecto de sonido, ambiente de R10. Encender coche y arrancar. Efecto de sonido, car start and drive. Encender coche y salida. Efecto por de ejemplo, sonido, esta. Carry Medium and Departure Sound Effect 18 de 62. Doy aquí en el sonido que quieran aumentar, dan un enter Despage, bienvenido C. y se les aumenta directamente aquí. En blanco. Aquí. Place, Users PS tecnología desktop, nueva música, inicio, sonidos, encender coche y salida. Efecto de sonido, Car Ignition and Departure Sound Effect MP3. Perdón. Aquí vamos a leer hasta donde estamos. A ver. Hola Carlos, ¿cómo estás? Hola Jorge, ¿cómo te ha ido? Y yo estoy muy bien. ¿Todo bien Carlos? ¿Sabes? Quisiera verte uno de estos días para charlar más tranquilos. Si deseas ven a mi casa y podemos charlar ahí, puedes venir hoy. Claro Carlos, ahora voy. Bueno, yo te espero ahí, chao. Ahí. Si se les demora en reproducir el sonido es porque es un poquito largo. El sonido del auto. Y está. Perdón. Ahí está el sonido. En blanco. A ver. Vamos a poner otro. Contexto menú, English, español, España, español, México, submenú. Como si estuviera llegando o entrando a una casa. Español, otro, insertar palabra, leer, detener, reproducir. A ver. Open sound file, diálogo, nombre de archivo. Ambiente en terminal del aeropuerto, ambiente. De 9 de 60. Efecto de sonido, mujer caminando. Efecto de sonido, timbre, casa 11 de... P39. Pasos, persona caminando por la calle. Pasos, soldado 40. Persona abre una puerta y entra. Efecto de sonido 40. Despage, bienvenido C, en blanco. Place, Users PS, tecnología este desktop, nueva sonido. música, inicio, sonido. Place, Users PS, tecnología desktop, nueva música, inicio, sonidos. Persona abre una puerta y entra. Efecto de sonido MP3. Place, Users, en blanco. Place, Users PS, tecnología desktop, nueva música, inicio, sonidos. Persona abre una puerta y entra. Efecto de sonido en blanco. Aquí. Español, Colombia, otros, Carlos C. Voy a poner la voz de Carlos. Despage, bienvenido C, Users PS, Esperar. A. E. Carlos. He llegado. Esperar a que Carlos llegue. Antes un chance le corrijo. Línea H. Creado. Esperar. A. E. U. E. Espacio. C. Carlos seleccionado. L. Selección eliminada. Jorge G. E. A. E.
U, E, espacio, J, O, R, G, E, L, espacio, L, he llegado, esperar a que, espacio, E, L, L, E, H, llegado, esperar, A, que, Jorge llegue, espacio, J, O, R, G, E, L, en blanco, He llegado. Esperar a que Jorge llegue. Aquí voy a poner otra voz. Otros países, insertar etiqueta, silencio M, en blanco, en blanco, español, español, Jorge J, despech, bienvenido, C, users, buen, iré, A, casa, D, A ver, en blanco, Bueno, iré a casa de Carlos. vamos a ver. en blanco, Aquí, Contexto por menú. ejemplo, puedo poner otros países sumen, insertar etiqueta especial sumen, insertar palabra, reproducir otro archivo, sonido. leer, reproducir archivo MP3. Open Sound File, diálogo. Así seleccionar uno de 62. Por ejemplo, P39. Pasos persona caminando por la calle ambiente. Bueno, Efecto de sonido. este Steps voy a a person poner. while sound destro. Despech. Bienvenido C. Users PS Tecnología Documents Download Link de diversión sin límites TXT. En blanco. Play C. Users PS Tecnología Desktop Nueva música en sonidos. Pasos persona caminando por la calle ambiente. Efecto de sonido. Steps a person while sound destro MP3. En blanco. Bueno, vamos a leer hasta donde que estamos para terminar el tutorial, para que no se haga muy largo. Hola Carlos, ¿cómo estás? Hola Jorge, ¿cómo te ha ido? Y yo estoy muy bien. ¿Todo bien Carlos, sabes? Quisiera verte uno de estos días para charlar más tranquilos. Si deseas ven a mi casa y podemos charlar ahí, puedes venir hoy. Claro Carlos, ahora voy. Bueno, yo te espero ahí, chao. Ahí se oyen los sonidos. Esperamos. Ahí se demora en hablar porque el sonido está He llegado. el Esperar a sonido que está un Jorge poco largo. llegue. Bueno, sonido iré es a un poco casa de largo. Carlos. Bueno, hasta aquí el tutorial, queridos amigos. Espero me hayan entendido algo. Realmente, como digo, soy nuevo. Y cualquier duda que tengan, pues háganmelo saber en los comentarios. Suscríbanse. Y si les gustó este video, pues denle un me gusta. Compartan este tutorial si les interesa a sus amigos. Estaré también subiendo otros tutoriales sobre audiojuegos. Sobre audiojuegos. Y como dije, espero les haya gustado el tutorial. No olviden suscribirse. Despech, Audacity, fila 1, columna 3. Audacity. Y Lista de pista, tabla, pista 1, nos vemos en un próximo tutorial. Chao, los quiero.